ព្រះមន្ត្រីទេសនិកជនជាទីគោរពឯកឧត្តមទេសរដ្ឋមន្ត្រីលីថុយទទួលជួបពិភាក្សាការងារជាមួយលោកស្រីខេតរីនខាំបែលរដ្ឋលេខាធិការក្រសួងការបរទេសនិងពាណិជ្ជកម្មអូស្ត្រាលីស្ដីពីភាពជាដៃគូនិងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការពាក់ព័ន្ធនិងវិស័យសកម្មភាពមីន នៅអាញាធូមីនរុស្ស៊ីថ្ងៃទី13ខែមិថុនាឆ្នាំ2021អែដាមទេស្រ្តមន្ត្រីលីថុចអនុប្រធានទី1អាញាធូមីនបានទទួលជួបពិភាក្សាការងារជាមួយលោកស្រីខេតរីនខាំបែលរដ្ឋលេខាធិការនៃក្រសួងការបរទេសនិងពាណិជ្ជកម្មអូស្ត្រាលីស្ដីពីភាពជាដៃគូនិងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការពាក់ព័ន្ធនិងវិស័យសកម្មភាពមីន ក្នុងនាមរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាអែដាមលីថុចបានថ្លែងអំណរគុណរដ្ឋាភិបាលនិងប្រជាជនអូស្ត្រាលីដែលជួយគាំទ្រដល់វិស័យសកម្មភាពមីនមនុស្សធម៌នៅកម្ពុជាតាំងពីឆ្នាំ1994និងក្រោយមកបានចូលរួមគាំទ្រដល់គម្រោងបោះសម្អាតមីនចាប់តាំងពីឆ្នាំ2006ដែលផ្ដល់ដីមានសុវត្ថិភាពនិងបានជួយសង្គ្រោះដល់អាយុជីវិតមនុស្សរាប់លាននាក់ឲ្យរួចផុតពីគ្រោះថ្នាក់ដោយគ្រាប់មីននិងសំណល់ជាតិផ្ទុះពីសង្គ្រាម ឯដាមទេស្រ្តមន្ត្រីបន្តថាជាមួយនឹងសមិទ្ធផលទាំងនេះរាជរដ្ឋាភិបាលបានដាក់ចេញនូវចក្ខុវិស័យយ៉ាងច្បាស់លាស់ដោយកំណត់គោលដៅកម្ពុជាគ្មានមីននាឆ្នាំ 2025 ឯដាមទេស្រ្តមន្ត្រីបញ្ជាក់ថាដើម្បីសម្រេចគោលដៅនេះកម្ពុជាត្រូវការបោះសម្អាតមីនលើផ្ទៃដីប្រមាណ 160 គីឡូម៉ែត្រក្រឡាក្នុងមួយឆ្នាំ ប៉ុន្តែបច្ចុប្បន្ននេះកម្ពុជាអាចមានលទ្ធភាពបោះសម្អាតបានត្រឹមតែពី 90 ទៅ 100 គីឡូម៉ែត្រក្រឡាប៉ុណ្ណោះ លោកស្រី Catherine Campbell បានកោតសរសើរនឹងវាតម្លៃខ្ពស់ចំពោះការសម្រេចបាននៃការងារបោះសម្អាតមីននៅកម្ពុជាហើយលោកស្រីនឹងបន្តគាំទ្រដល់ការងារបោះសម្អាតមីននៅកម្ពុជាព្រមទាំងនាំយកនូវសំណើនិងលទ្ធផលនៃកិច្ចប្រជុំជម្រាបប្រាប់ដល់រដ្ឋាភិបាលអូស្ត្រាលីផងដែរ ក្នុងនាមរាជរដ្ឋាភិបាលនិងប្រជាជនកម្ពុជាអែដាមទេស្រ្តមន្ត្រីលីថុចបានស្នើសុំឲ្យរដ្ឋាភិបាលអូស្ត្រាលីបន្តជួយគាំទ្រដល់ការងារបោះសម្អាតមីនរហូតដល់កំទេចគ្រាប់មីនចុងក្រោយនៅកម្ពុជាទោះបីកម្ពុជាមិនបានសម្រេចគោលដៅឆ្នាំ 2025 ក៏ដោយ ព្រះមន្ត្រីទេសនិកជនជាទីគោរពអែដាមញឹមបណ្ដា ចុះសំណេះសំណាលជាមួយលោកគ្រូអ្នកគ្រូសិស្សានុសិស្សនិងប្រជាពលរដ្ឋឃុំពពែស្រុកត្រាំកក់ខេត្តតាកែវអែដាមបណ្ឌិតញឹមវណ្ដាទីប្រឹក្សារាជរដ្ឋាភិបាលបានជួបសំណេះសំណាលជាមួយលោកគ្រូអ្នកគ្រូសិស្សានុសិស្សនិងប្រជាពលរដ្ឋឃុំពពែលក្នុងស្រុកត្រាំកក់ខេត្តតាកែវ ដោយមានការចូលរួមពីអែដាមយុនខុនផយអនុរដ្ឋលេខាធិការទីស្តីការគណៈរដ្ឋមន្ត្រីនិងមន្ត្រីពាក់ព័ន្ធនានា ក្នុងពិធីនេះអែដាមបានកោតសរសើរចំពោះលោកគ្រូអ្នកគ្រូនៃអនុវិទ្យាល័យនុនង៉ែតព្រៃជីដែលបានយកចិត្តទុកដាក់បង្ហាត់បង្រៀនសិស្សព្រមទាំងបានជំរុញដល់សិស្សានុសិស្សទាំងអស់ឲ្យខិតខំសិក្សារៀនសូត្រអែដាមបណ្ឌិតញឹមវណ្ដាក៏បានក្រើនរំលឹកដល់អាជ្ញាធរស្រុកឃុំត្រូវធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីទាក់ទាញបាននូវទំនុកចិត្តពីប្រជាពលរដ្ឋលុះត្រាតែអាជ្ញាធរជួយសម្របសម្រួលដោះស្រាយបញ្ហានិងដំណើរការរបស់ប្រជាពលរដ្
Bần thay vì này, ai đâm cơ bản chúm rồi nhau ở nhà thơ, bần tò càng nghe cháu bạc sang chùn bà chìa bà rò đại bàn cực thân nhìn nâng trâu bần tò cho chùi mù lột thay đại bàn xạ cam thaym tiết. Khân nô trâu bần tò cho ọp rôm sắp xay nâu vị thiên sọc hạ phịt bà, vì xe công phịch vị thiên nạc bây ca bia nâng bây cổng. Ai đâm bần chè bần thaym tiết thá, xong tiếp hiệp, miền đầm lai chương ở vầy vầy tiếng ớt đẹp đo nâng đầy sân khâm nâng xa nam nhu nhâm đo mần Bạn biết sao bà tên mùi chúm nuôn đa cầm bông cát sân kriêm cư chế mê riêng xâm rạp ca dựa đăng thá. Cô nữ dựa bài bà đạo lời ca thay rạc xa xanh tiếp hiếp cư miên xa rạc xâm khăn. Hai ca rạc xa ả dụ chì vừa bà chế chôn nâng bà tê chết cơ rạc tài chế rừng xâm khăn. Nâng tra ca chăm bách nâng thân hạ đất nôm đề miên tốt xa nạ tiên nâng dựa bài xanh tiếp hiếp. Miên chạc khâu vi sai vên chí ngay nâng miên bí sát cực cơ đâm bây thuốc ca xâm rạc chìa dựa ta sát. Xong xa rộp tên nâng kà ta bà bà ta sát phùm xa nâng dựa bái nâng ca prai bà đò chạp ra hát rộ bà bì phục lốt. Đâm bây ca bia xanh tiếp hiếp ai kỳ riết. À thập tay nâng bô rà nạp hiếp tực đầy. Ai đâm tê xa rộ mân trầy nhâm văn đa bần tò tha xâm đầy đề chô hôn sàn. Bàn bà đạch nha thay đạc xa xanh tiếp hiếp đà rộng mộc bàn đòi lục bạc ní. Ai nâng thất thê công vùng chun bà chê bà rốt bàn dù ông vay tràn chùm nón. Tuần tâm nâng ní con nâng bần tò bông rì áo cát thư ao chùm bộ phim bà chê chún. Căn tay bà xa lăng thảm tiệt. Tổ đề xin nâng chân chị tì cổ rộp công phong phai xa giặt krong bà xa hẹn nụ. Xâm rạch bà tê. Tốc tùm nính rì dạ bê pram khai đam chân nằm bì bòn mạc phai bí.
không cầm nàn chiếc đọc mũi phía rồi. Ai đâm lưu cầm chôn, bà tế phù rì ra thà phì bà Campuchia tự tù bình tục chia bà thiên ai kẹt nì dụ cầm bông phái sva giật cà rong bà xe hà nụ. Miên bà sát thẻ, nè khăn nông rì dạ bê là bàm khai đàm chân nàm bì bòn mà phây bì cân lòng tên ní. Cầm bông phái sva giật cà rong bà xe hà nụ xâm rạch bà tế bà tục tùm nênh bàn chiên bây liên bì sàn tàu. Miên ạ tra cầm nàn chiên đọc mùi phía rồi bà bìa thiếp tên nông rì dạ bê đôi khăn nè chân nàm bì bòn mà phây mùi. Khăn nông nụ bà rì màn tùm nênh nôm chôl miên chiên bì liên bùn sàn tàu. Rì ai bà rà màn tùm nênh nôm chênh miên chiên bàm bì rồi cài sắp bà bùn bòn tàu. Lột thay rì thị ạ kè nì dụ rôn cầm bông phái sva giật cà rong bà xe hà nụ. Tô tù bần tục phái nà chư bà cám bà nơi đăng đại thả. Nơi khăn nông chân nàm bì bòn mà phây nâng chân nàm bì bòn mà phây mùi. Tù bây bà tê Campuchia bà rong phòl bà bòl dàng thương ngôn thương ngô đào vị bạch trong ngư COVID đập bà bùn dàng nà kè đấy. À xa rai đào bà tê chết miên vì rẻ có lọc bọt ở chân nàm. Cứ xâm đạch ạ kẹp mà hà xe nà bà đây để cho hôn xa nì dụ rong mân tre nê bà rì chê nà chạc Campuchia. Bàn đạ chênh áo yà nà bọt nì dụ bài chạc sao bà sang COVID đập bà bùn. Tù tù bàn chốc chây nơi tù tiàng bà tê. Chỉ hãy thưa ai sẽ cầm một hiệp tế tục tùm nâng như rồi bỏ cùng bông phai xa mọt ổn đỡ chứ rồi bỏ Campuchia. Nâng ta đã xa ban ạ tra cầm nàn chất mùi phía rôi khăn chân nàm bì bòn mập hấy. Nâng miên cầm nàn chất đọc phía rôi khăn chân nàm bì bòn mập hấy mùi. Campuchia cứ chìa bật tế đại miên xa mọt đại phát chọc Campuchia tới bàn ta bật tế tiền lai nha lưu xa lưu. Hay dương xa mọt dương miên cầm bông phai. Hay cầm bông phai cứ cầm bông phai xoay chặt cầm xin nụ. Đại chiếc của bông phai tập trời thì mỗi cốt nghiệp về bà chạm bọn ní. Nông cũng rất đại dương hòa ngày. Phần tay thơm một phần ní cứ dương nơi viên cũng rất. Và nơi thà cả thư xa mà rõn cảm để cả đừng chùn tạm lợi tất. Cứ nơi viên cũng rất. Đại dương án nhạt ở bàn tay cơ bà đại miên chùm lợi tất rẻ. Nông cũng vốn phải chiếc của bốn mai phi và đại phần nó. Đại án nhạt ở châu bàn. Chấm bà kết nơi khăn ông đồng bòn và nơi thà đồng bòn à gì dư ní cứ nếu vì tại miền tài tam ca sốc xa rồi bỏ chạy cá cứ tại đọc một bầy thì rồi thế đấy châu bà và nên nếu vì tập hiện và còn tay khăn ông dạp về đồ khlây khám mục đi đòi miền ca đập non đồ thơm trời rồi bỏ xin lạch kèm hàng nạp ở đây để chú hồn sáng. Đại bàn khất khom sẽ hạt rô bạc cả cho mỗi đại cụ ạ phí vọt. Nơi tí này cứ đại cụ ạ phí vọt sẵn khăn cứ rì rô thả bạc bốn chạy cá. Và chấm cứ dưỡng nâng miên của bông hai tất trừ. Đại miên cho mỗi tất là hô tất đó đọc buôn mạng cả lạc. Chấm cả sang xong nâng thư cả chập đám nơi chồng cho nàm đi hỡi. Hay đại ai phở phép nơi chồng cho nàm phí vọt hơi phèm. Chấm dạp biết bây cho nàm khởi chấm. Bạn tay và vấn đề ớt khổ còn thì nhưng mình chùm hiền môi tiết chùm hiền thị bí chùm hiền thị bầy chùm hiền thị bí là hốt đo chùm ớt tất đọc vào môi mạch là chùm hiền thị bầy là hốt đo chùm ớt tất đọc vào môi mạch là chẳng cả thư xa mà rõn cam này cả đừng chùn tham phơi tất chùm môi nâng cam bị chía từ bàn đà bà tế khăn nông đồng bón có đôi chia bàn đà bà tế nơi khăn nông phục rốt mà nơi thạc ốp và sạc nơi cả trên châu này vía cứ nâng thời bàn bà chóc thời về đại chấm hiền thì pi thì bay thời bàn mình chọn chấm hiền thì pi thời bàn mình chọn cả sáng sáng đại thời phía nơi chân nam thì còn một thời cũng bấy chấm hiền thì bay đừng đại thời phía nơi chân nam thì còn một thời cũng buồn chẳng không dạy về độ clay và màn chân nam to từ một tiền đấy bạn đây thà Campuchia vào dương nếu vía tập ở ai trên châu chấm mùi nâng cùng vùng hai Campuchia chỉ biết xét cùng vùng hai phải công diện đấy chọn Campuchia từ đông bắc đa và từ tập ở từ A Di từ Cầu Rồng có đôi chia từ xã đó đại miền Âu Bắc này cả trên châu Việt thì bà công phong phái sự bày đặt trong bờ Tây Hà Nội trong cả đất nước rồi bởi ra tháp bà Campuchia đã miền sầm đầy để cho hơn sáng chia promo đất nào bản năng công phong áp bị bọn đang phái thôn thiên manu đang phái hệ thay ra chân là sầm bọn rồi bọn rồi bọc luôn sầm rập cả thuê sầm hà rồi nakam chung với bản đa công phong phái sầm mất đang khnô đồng bọn đang bị phục lốc nếp về đó khai khả mộng nỉ. ប្រធានមន្ត្រីទេសនិកជនជាទីគោរពអាដាមនីអាដាមសនីសាមសវណ្ណីទទួលជួបពិភាក្សាការងារជាមួយលោកស្រីខេតរីនខេមបែលរដ្ឋលេខាធិការក្រសួងការបរទេសនិងពាណិជ្ជកម្មអូស្ត្រាលី
đây vì cách hạ bắt vật cá để xa sân tập hiếp rồi bỏ ông ca xa bỏ chế chiệt. Nơi ngày tì đập bốn, khai mỹ thuật nát cho năm bì bòn mà phê bí, à đâm nê đâm sân này xa em sử vấn đi, à nụ bà thiên cả nạ cam mà thị kè chết. À kè đi dụ mà chè mà đơ chết ở xa sân tập hiếp nâng chị à nụ bà thiên tì bí à nhà thầu mín. Ban tờ tuôn chụp xa vật nạ ca xâm đa anh ca cô xóm. Nâng bì phía xa ca nghe chì mùi lục sợi Catherine Campbell, rô lê khá thị ca nê kỳ xuân ca bà tế, nâng bình dịch cam Australia. Sẽ đây bì kết xa bà tập bạc ca rạ xa sân tập hiếp rồi bỏ ông ca xa hạ bà chì chết, nâng mà chè mà đơ chết. อาดัมเนี่ยดัมสไนซ์ไซมสวัตนี้บานทลายอำนาจกลยังเจริญเจริญจมปูรัฐาภิบาลนังประเจจนออสเตรเลียได้ตั้งแต่ช่วยควบคุมตัวดาวิไซส์กรรมภิบมินมนุษย์ท่อในกัมพูชีตั้งปีชนะมวยปลอมประบุรการสมบูรณ์นังกลายมกบานโจรวมควบคุมตัวดาวกรมรงบอสสมานมินจับตั้งปีชนะปีปอนประมุยโดยได้เมียสวัตเพียบนังบานช่วยสังเคราะห์ดาวอายุชีวิตมนุษย์รอบเลียนเนี่ยอรุณพัดปีกรุธนาดาวิซากรอบมินนังสำนักเจ็บตุ๊ปีสังเคริมนังช่วยบรรดาบรรดาทุนเทียมมนุษย์ภายในแต่ซาซันเต
ប្រទេសកម្ពុជាបុណ្យចេញបំពេញបេសកកម្មសន្តិភាពរបស់អង្គការសហប្រជាជាតិ ក្នុង នោះដែរមជ្ឈមណ្ឌលជាតិរក្សាសន្តិភាពក៏បានបណ្ដុះបណ្ដាលធនធានមនុស្សផ្នែកនារី ជាកងកម្លាំងតបមុខខៀវដើម្បីបង្ការនៅចំណេះដឹងផ្នែកបោះសម្អាតមីន និងផ្នែកផ្សេងៗទៀតតាមការស្នើសុំរបស់អង្គការសហប្រជាជាតិ អាដាមនីអាដាមសិនីសែមសវណ្ណីបានលើកឡើងថារាជរដ្ឋាភិបាលបានដាក់ចេញនូវចក្ខុវិស័យយ៉ាងច្បាស់លាស់ដោយកំណត់គោលដៅកម្ពុជាគ្មានមីននាឆ្នាំ2025ដើម្បីសម្រេចគោលដៅនេះកម្ពុជាត្រូវការបោះសម្អាតមីនលើផ្ទៃដីប្រមាណ160គីឡូម៉ែត្រក្រឡាក្នុងមួយឆ្នាំប៉ុន្តែបច្ចុប្បន្ននេះកម្ពុជាអាចមានលទ្ធភាពបោះសម្អាតបានត្រឹមតែ2កៅសិបទៅ100គីឡូម៉ែត្រក្រឡាប៉ុណ្ណោះ ក្នុងនាមរាជរដ្ឋាភិបាលនិងប្រជាជនកម្ពុជាអាដាមបានស្នើសុំឲ្យរដ្ឋាភិបាលអូស្ត្រាលីបន្តជួយគាំទ្រដល់ការងារបោះសម្អាតមីនរហូតដល់កំទេចគ្រាប់មីនចុងក្រោយនៅកម្ពុជាទោះបីកម្ពុជាមិនបានសម្រេចគោលដៅឆ្នាំ2025យ៉ាងណាក៏ដោយ លោកស្រីខេតរីនខេមបែលបានកោតសរសើរនឹងវិដំឡៃខ្ពស់ចំពោះការសម្រេចបាននៅការងារបោះសម្អាតមីននៅកម្ពុជា និងការចូលរួមប្រតិបត្តិការរក្សាសន្តិភាពហើយលោកស្រីនឹងបន្តគាំទ្រដល់ការងារបោះសម្អាតមីននៅកម្ពុជានិងជួយវឹកវើនបណ្ដុះបណ្ដាលធនធានមនុស្សផ្នែករក្សាសន្តិភាពព្រមទាំងនាំនៅសំណើនិងលទ្ធផលនៃជំនួបពិភាក្សាការងារនេះជម្រាបដល់រដ្ឋាភិបាលអូស្ត្រាលីផងដែរ ប្រិមត្តរទេសនិកជនជាទីគោរពមជ្ឈមណ្ឌលវប្បធម៌និងភាសាកូរ៉េរបស់សាកលវិទ្យាល័យវេស្តឺនត្រូវបានសម្ពោធដោយដំណើរការជាផ្លូវការសាកលវិទ្យាល័យវេស្តឺនបានរៀបចំសម្ពោធដោយដំណើរការជាផ្លូវការនៅមជ្ឈមណ្ឌលវប្បធម៌និងភាសាកូរ៉េរបស់ខ្លួនក្រោមកិច្ចសហការជាមួយសាកលវិទ្យាល័យយុងណាមនៃសាធារណរដ្ឋកូរ៉េ តាមលោកបណ្ឌិតគៀងរតនាសាកលវិទ្យាធិការនៃសាកលវិទ្យាល័យវេស្តឺនបានបានដឹងថាសាកលវិទ្យាល័យវេស្តឺនបានសហការជាមួយសាកលវិទ្យាល័យយុងណាមនៃសាធារណរដ្ឋកូរ៉េអរិយាពេលជាច្រើនឆ្នាំមកហើយដោយបានចុះអនុស្សរណៈយោគយល់គ្នាលើកម្មវិធីជាច្រើនដែលផ្ដោតសំខាន់លើការផ្លាស់ប្តូរបញ្ញវន្តសាស្ត្រាចារ្យក៏ដូចជាបុគ្គលិកជំនាញនៃសាកលវិទ្យាល័យទាំងពីរការផ្លាស់ប្តូរនិស្សិតចាប់ពីថ្នាក់បរិញ្ញាបត្រដល់បរិញ្ញាបត
ក្នុងការបង្រៀនសិស្សនិងរួមគ្នាអភិវឌ្ឍមជ្ឈមណ្ឌលវប្បធម៌និងភាសាកូរ៉េនៅសាកលវិទ្យាល័យ ផ្នែកវិស្វកម្មស្ថាបត្យកម្មនិងគណនេយ្យនិងទទួលបានអាហារូបករណ៍ដើម្បីអភិវឌ្ឍធនធានមនុស្សនៅសាកលវិទ្យាល័យ Western ផងដែរលោកបណ្ឌិតឆយអ៊ីឈុលសាកលវិទ្យាល័យស្កលវិទ្យាល័យយ៉ុងណាមនៃសាធារណរដ្ឋកូរ៉េមានប្រសាសន៍ថាការជ្រើសរើសយកសាកលវិទ្យាល័យ Western ជាដៃគូសហការដ៏សំខាន់មួយដោយសារលោកយល់ស្របលើទស្សនវិស័យអប់រំរបស់សាកលវិទ្យាល័យនេះ ហើយមកដល់ពេលនេះលោកបានជួយបណ្ដុះបណ្ដាលដល់សាស្ត្រាចារ្យនិងនិស្សិតកម្ពុជាបានសាយសប្រាំនាក់ដោយផ្ដល់អាហារូបករណ៍សិក្សាទាំងស្រុងនិងការចំណាយផ្សេងៗប្រចាំខែដែលគិតជាទឹកប្រាក់អស់ប្រមាណ15លានដុល្លារអាមេរិកលោកជឿជាក់ថាតាមរយៈកិច្ចសហប្រតិបត្តិការរវាងសាកលវិទ្យាល័យ Western និងសាកលវិទ្យាល័យ Yongnam
nâng nô mốc nơ ca rì châm ra nâng vô tân áp hiếp nâng bà tê Campuchia nếp bê kháng mục. Nâng ọ ca nụ ai đom tay lô rần, bà thiên cọng bạc xa phị bán nây sạc vô chơi lại về sơ tên, bán bệnh chạy thẻ. Cả bác xâm phốt mà chạm đồ bà thôn nâng phía xa cổ rê nếp bê ní. Cứ nông cổ bùm nông đồng bây ai nị sất đa cổng bông sạc xa nơi sạc vô chơi lại về sơ tên, bán mộc sạc xa ông bì phía xa nâng bà thôn cổ rê. Rồi dạ bê lì bì chân nằm ở bàn dưới đăng bì sản phẩm rù nơ rồi bọc bà chế chôn cổ rê chế môn sân. Đồng bây tìm lạc nạ ở bàn xóm xa rộp, môn nâng chạ chênh tờ bần tò càng sắc xa nơi sạc vào chế lây dòng nám. Đời chia sạc vào chế lây đò thông chiên kê nơi xa thế rà nạ rọt cổ rê. Năm nhà tìm môi từ sạc đề mần toàn bàn cho chú mô chô riêng dùng ở bà nhà vô kể lại để chích bà nhảy. Tìm môi tìm bí sạc đề quạt bàn cho một chỗ riêng rồi hỏi nâng quạt khất khóm tỏ xú một mốt ở miền chán tẹn môi thả thử ta chọc trong giọng đám còn máu lên lên ở cháu là bán đấy cảm thấy như thả chạy lẹt nà ấy chú bán loạn nà bờ dương chỉ sợ một cái riêng bạch bằng lời miền hào có kể ở cái tò lâu tất đỏ kể lâu đó master thì mà sân chìa màu mớm có ở cho dương miền chăn tẹt một một thà trọng dừa là người bán mén là mấy tờ lọng ở bên chuối sẽ kết mai chuối áp vi vật sẽ kết mai mén sẽ lá nên bắt đầu cầm chơi chỉ là lốn ở miền cao kia là mấy con tờ bên trong cá sơ sá nên ở bán cục cục nhiều. Premier test này kết chôn chỉ được group Monty Sokhapiba khai phô sát prarup tại vì bị phục lộc miền tham chúa nơi sọc bạc cán cầm pro thiên bát tham chúa cầm riêng cầm hái đọc phát để than dương môn tì sọc hai bị ba khát po sát nâng rót ba sờ lá sọc bạc cán cầm ca sầm rập sầm rúa bị ông ca adra campuchia ôp thầm đại ông ca adra prate australia bà rịp chăm tì vì bị phục lộc miền tham chúa cầm pro thiên bát tham chúa cầm riêng cầm hái đọc phát để than dương nơi vọt tua liếp không mê tức sọc bạc cán tìm việc bị phục lộc miền tham chuộng ní mình nhạc châu rùm chiêng bì rồi nhạc mộc bì phùm mó, phùm tràng, phùm bào láo, phùm trà dở, nâng phùm ô bìa này không mê tức sọc bạc cán. Đói ban đằng hai cơ buồn trên đầm nào bì mần đồ sọc hiệp mê tức. Nâng ban trông cắt tì bà chùm xa mê tức, ôm đòi tiền rụp hiệp khách tạp bắn bạc đá. Bị sọc miền xa bạc thẻ tham chuộng bầm phán suốt. Châu cầm ai tham chuộng dược đằng hàm nhạc trên ngay bì khuôn rồi bọn nhạc. Cho chữ rơ dục sạc hợp hiếp, công chữ rơ dục thảm chùa. Cho bình chọc cả chùa bà rây bì bê ni tứ, đâm bây sạc hợp hiếp nẹ, sạc hợp hiếp của xa nẹ, nâng xa hạ công rồi bọn nẹ. Lúc bình chọc bình đất tắc sạc hợp hiếp, ảnh ụ bà thêm một tí sạc hạp bì ba khát bồ sát bàn thay thả. Phát bà bò chì vật miên bì ca bà thảm chùa, rồi bà bà chì chôn tiền tì kỳ rong nâng chôn bọt. Chia bánh hà hà ni phây đò sạc hợp hiếp suốt mà nụ. Viết thơ ai ca chùm ngư phá lâu đằng hàm tới chia mô hà rị ràm ráy. Nâng bắt băng ở dụ chí vật. Tham chúa chia kết tài hà ni phê chồng bông nơi chùm ngư mô hà rị suốt. Chùm ngư sơ sái chiêm nâng bệ đồn. Rốt thà suốt miên sẵn sẵn khăn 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 cao bông bình tù nị tí. Nâng chúi ai miên sạc hợp hiếp lõ đo mô nụ cực cực rụp. Ông ca sạc hợp hiếp bị phục lộc nâng ông ca đại cụ tiếng ớ. Ba bà rộp tì bia bị phục lộc miên tham chúa chia rưu rõ ch chị ở cả môi đập bay sắp sai ở rum nâng lực công bố ca dự đăng bị phao vị bại đọc rút nát nâng ca bật băng ở dụ chí vật màu bị ca pra pra tham chúa ca tự tù lập sai bà rấy bì nẹ chúa sắp ngay nâng khăn nông bà tế Campuchia miên bà chê chôn ở dụ chá bì đập rằm bấy chân nắm bà màn bì liền nẹ pra pra tham chúa hai nẹ mân chúa bà rấy học sắp hệ rơi rông ca sắp sai bà rấy đòi ả chê tà ná nơi tam còn lại thơ ca nâng tí xa thê rà nạ tam rì dạ cam vị thi nỉ. Lúc bà nông biêu níu nâng xôm ai bình chốc ca pra pra tham chúa tốt nông tùm rung nà cơ đói. Xôm chùm nụ mộc quên nơi sọc hợp hiếp xâm rạp khuôn ánh, cửa xa nâng xa hạ công rồi bọt nẹ. Lúc lúc xảy bình mơ tổ tế xin kết chân chỉ tự cổ bọt đồng minh chế rồi bọt tổ tổ chức Campuchia đài lúc nẹ tờ bàn tạm đàn tù xin nà bình ní chọc tế bật nẻ. Chỉ bật tố xôm cổ bình chân tổ tế xin kết chân tạm đàn tù xin nà bọt đồng minh ơn trả chiệt. ขณะนี้เนี่ยขยมเนี่ยมาเลยนะรวมในกรมการเงินสมกุลสมจุบิบลี